Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah zibá asé, íbar babote ekkán artikel hóbor neeraiyé dé dahá zar, ziyán beci social mediar mazé viral óiye, zibá niki Fortify Rights or director zibá asé ere, buijjó né? Zibár nam John Quilly né niki Quirly, gom gorí firai no zani, maf gorí diyó. Ítar torfóttu lekí deriya. Toi hóbor ziyán asé, yían onoráre kessú hotá hoibár age hotágan zanai di. Hóbor ziyán asé, yían beci lamba gorí lekí ek lombórot. Dui lombóror mazé hóbor yíanoré eddíkatu becá beci faní dhaille Rohingya edde ARSA tonzimor uore, ar eddíkatu beci cúndor gorí uore guijjé háitte ítara. Mani hóbor hotá iínottú buzá zadde, Rohingya koumor bútore, Rohingya koumolla ziín niki moidanot táki uore mehénot goróiya asé dé asé, ítarare guijja sáf gorí felon ekká bottót. Mani Rohingya koumolla mehénot goróiya no tákok, duniyar mazé dhoilla boroilla organization ókkol, fet biyari ókkol zeggún asé eriya, tarár fet fala zibá asé, íba solat tákok. Hotá óilde asól hotá yían. Buijjó né bái, enol? Yar baade yó lamba hotá, ítara lamba lekí dé asé, zibá niki Dhaka Tribune hoiyóre niki media asé, íbar mazé lekí lamba gorí uore. Toi entú hokkán hotá onoráre añí zanaibolla sair, bekkún no, buijjó né? Zibá Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íba ki freedom fighter, yáto criminal, yani hóraf manúic, buijjó né? En hoiyóre question mark diyóre title diyé wa, buijjó né? Yar baade aró lamba cúra dhoilla borilla dile becá beci lekí dé asé duniyar kanun manunor babote, saza maza ikká ikkár babote, buijjó né? Toi zeén ók, ehón tolottú kessú hotá onoráre añí zanai. Zibá niki Bormar government military asé, buijjó né, Bormar hókumotor torfóttu Rohingya koumor uore januaror dhoilla boriyóre soluk goijjé dé, gorédde yíanolla buliyóre, yani añárattú, yani ARSAttú eriya, buijjó né, ARSAttú tarár hélaf ki gorá foijjé dé, against fight goríbolla buliyóre tíya foijjé dé, buijjó né? Yar baade zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah asé eriya, buijjó né? Te ar íbaye ziín niki larái cúru goijjé dé asé, tarár loiyóre, tarár hélaf, endilla 2016-17ttú dóra dóriyóre, íinor babote lekí dé asé, mani ziín attack metek goijjé dé asé eriya. Toi yar baade hoyek bosór baade 2023or mazé, buijjó né, zibá niki John Quirly hoiyóre asé ya, íte mani uggúa ARSAr senior leader loiyóre bóle, endilla mani dol óiye Bangladecor mazé bout kessú suala sali hotábattára hoiyé. Ére bútore mani íbar torfóttu hoiyé dé, añára hoó dé freedom fighter. Yani ARSAr torfóttu hoiyé dé, eriya ARSA zibá asé íba óilde freedom fighter. Buijjó né? Yar baade íbar torfóttu aró lamba cúra ére bout kessú hotá ókkol hoiyé dé asé, íinor babote ére aró suala sali íte dhoilla borilla ziín niki goijjé dé asé, ére mesalor toror hoitó sailé, ítara fight gorédde ziín niki Rohingya koumor ziyán citizen, Rohingya koumor right hári loi dé asé, íinoré wapes back aníbolla buliyóre. Yar baade endilla ARSAr torfóttu endilla Rohingya koumor bútore kessú maincóre endilla mani training menning ókkol der, mani hátiyar matiyar diyóre íinor babote hoiyé dé asé. Yar baade ítara hotá hoódde thaimor mazé bóle endilla azan diyé, nomaz foitto giyé, íba nomaz fori baade ai abar kessú hotá fusár goijjé, yar baade kessú tarif marif goijjé wa. Buijjó né? ARSAr ziín niki member ókkol asé dé asé, íin imandar, bála, forozgar, yar baade Háfez Ataullah dhoilla, buijjó né? Yar baade aró lamba cúra becá beci ókkol íin lekí dé asé bái, enol, buijjó né? Toi yar baade íte Rohingya ókkolottu becá beci manúic ókkolottu suala sali goijjé, dhoilla borilla, ARSAr babote aró dhoilla borilla, wani niki ukkar babote, te ére bútore becbák manúic ókkolottu, buijjó né? Endilla zibá niki ARSA asé dé asé, íba Rohingya koumor ahéri acá de yían íte faiyé, ítar hotá motabek, buijjó né? Toi yar baade ére kessú manúic ókkol sudda hait gunda ókkol ziín niki asé dé asé, onora hoi faro, óite fare, taráttu hoiyé dé bói de eri, buijjó né? Yani ARSA ye dhoilla borilla hosúri ókkol goijjé, hosúri hoilé onora buzótto. Maincóre waniyan marfit goijjé, ikká goijjé, ukká goijjé, hámica hodún ziín niki dagabazi social mediar mazé ítara hodún nuané niya, buijjó né? Íinor babote hoiyé dé asé. Yani ítarar hotá óilde ahéri mazé uán uá. Yani Rohingya koumor zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé dé asé, yani íba mani hosúr bonbo. Te íbaré dóriyóre loi zaiyóre endilla duniyar kanun motabek íbar uore, mani karwai solok, dhoilla bodhoilla azab azab ekká ekká en eriya íbar hotáttu buzá zadde, buijjó né? Te ín aró bicí lamba goríyóre tarif ókkol lekí de asé bái, enor eçé ARSAr babote, Rohingyar babote. Te yar baade ítar torfóttu, ítar membar ókkolor torfóttu endilla beca beci ítara tahakikat ókkol gorí gorí beca beci document ókkol, video ókkol ítara toiyar goijjé, mani Rohingya koumor uore beci hóraf suluk ókkol goijjé de Bormar maze ínor babote. Yar baade ARSAr babote yó dhoilla bodhoilla wani yián ókkol lekí de asé. Te hás gorí bái enol ín bec hoibálla mone no hoór ínor babote. Te duniyar maze tetoi gasor maze honódin eçe miça gula no dóribo, tetoi hóro hodin hámica dhoilla lal kutta cíyalor bái. Biccác goijjó, buijjó niya? Te Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiye haré ki goijjé de, honíkkare kessú no goré bái. Buijjó né? Hár uggúa Rohingya koume cótkara 98 percent Rohingya koumottú usár goillé, 95 percent Rohingya koumottú usár goillé, Rohingya koum hoibó de, ei báiye íbar nizor fura zindigiré kurbani goríyóre, fuzzí aindóre, kúciré, Rohingya koumor azadilla bóli izi bizi zongolor maze íba góille goi de, íba uggúa forosgar mumin bonda, buijjó niya? Hár uggúa Rohingya koum hoibó. Te Rohingya koumor bútore munafek háiye no kessú nái né, añctho 10 zon, 15 zon, 20 zon. Te ehón hotá yían óiye de eriwa. Munafekor falda ziyán asé de asé, yían bari óiye de eriwa, buijjó né? Te ehón duniyar hotá óile de uán cótkara zodi 95 percent, 90 percent maincé zodi bála, ere 10 percent maincé zodi hóraf foro, hoddé hoilé, u hórafor gán loibo de uá. Buijjó né? Duniyar maze honó decor maze tuáñra búçor maze tíya goráiso, honó uggúa maincóre, honó uggúa fathire, hámaká eçe fottí uggúa fathire, ebbe beci bála fathi zibá asé de asé, íba yó de 100ttú 100 bút íbaye no fa. Íbar opposition zibá fathi asé de asé, íbar tuáñra tóile túra hokkán bút, yáto hokkán kurusi bec fa de. Buijjó né? Duniyar maze hár uggúa fathir bútore, hár uggúa koumor bútore, hár uggúa zatir bútore hóraf manúic asé. Buijjó né? Te ARSAr bútore yó hóraf manúic nái de no. Accíl yar age añára bicí dekkí fúinni tará hórafi ókkol goijjé hoddé endilla. Zendilla niki Cuaibba tarár dhoilla, buijjó né? Fozul Kobijja tarár dhoilla endilla aró hodún hodúnore hundor mangula berai berai baijja baijja bair gorí diyé de, iíno añára dekkí. Buijjó né? Duniyar Fortify Rights, ite uite bout zone bout dhoilla report ókkol nelaibó, bout dhoilla article ókkol nelaibó, bout dhoilla bonnai ókkol goríbo, bout dhoilla endilla gasór uottú faní di tolottú gujja ókkol haçibó. Te en no dekí tarár hotá iín fúniyóre ze tará Rohingya koume hoódde motabi hoóidde eriya, buijjó né? Te añára de honó ARSA loiyóre, ARSAr honó uggúa member loiyóre bútore ze honó kisímor taaluk nái. Social mediat fúnidde e motabi hoóidde eriya, buijjó né? Duniyai ziyán hoóbo hoógoi, ziyán goríbo gorógoi tarár hélaf, tará ziyán ham gorór hoódde asé, tará gorát táibo en hoiyóre tará hoódde endilla fúnir uá. Buijjó niya? Te itarár ziín niki mehénnot kucíc asé de asé, te itarár hélaf biccác goijjó bái enol, itará sóiyi sóiyi zulum goijjé de, ARSAr torfóttu Rohingya koumore yáto oinno honó uggúa koumore sóiyi uggúa proof, uggúa video dua luan no faiyum añára social media ma honó zagar maze sailé. Lekin Mog bagi ókkol adde Bormar military óite yar baade ar kessú sudda haidar fathi Rohingyar bútore dua asé. Buijjó né, ítarar torfóttu hoto kisímor zulum ókkol goijjé de Rohingya koumor uore, sabut ókkol dua asé, beca beci video ókkol, beca beci proof ókkol asé. Yar baade yó tará sodor ói giyé goi, ARSA zibá asé de asé, íba sur ói giyé goi, endilla ódde. Buzí faijjó né? Te ehónor zobanar maze bái enol endilla, mani ki no hoó, munafekor baade suror falda zibá asé de asé, ín bari beci. Hotá óilo de endilla uá. Toi ítara ziín niki eçe Fortify Rights ottu John Quinley ne niki Kili hoódde ítarar ottu ziyán report nelai de asé. Guñça saiyí, guñça fori saiyí, buijjó né? Te ín hoitó mone no hoó, kiyólla no hoó de hoódde hoi faro né? Toi eddíkka beci cúndor goríyore ARSAr tarif gorér, ba ARSAr tarif gorér de ziín niki ham gorér, mehénnot gorér, yar baade Bormar military ye ziín niki Rohingya koumor uore zulum gorér de asé, étalla bóli Bormar hélaf hámaká Rohingya koumottú no Endilla hátiyar dóriyóre mani larái gorá foribó, lekin larái goríleyó ziín niki hodún duniyar kanun asé, mani dayarir bútore táiyore, hódor bútore tákiyore mani ki gorá foribó, larái gorá foribó, hódor baáre gorí no faribó, mani ziín niki hodún hóraf ókkol, hórafi ókkol asé de asé, laráir hélaf ín gorí no faribó, ín tin hoódde riya. Te ín ítara no goré already asól mazé, ítarar babute, ARSAr babute, bout kisimor ziín niki nelaite asé, ín bekkún ítarare sirif hóraf banaibólla bóliyore kessú Rohingyar bútore kessú gunda ókkol dece bidecóttu asé, ítara banaiyé. Buijjó né? Tarár hélaf dhoilla bodhoilla, tará yó bútoijja bútoijja, ói ódore sure sure bái bái no né. Buijjó né? Te bútore bútore endilla goríyore tarár babute banai dibo. Buijjó né, hár uggwá Rohingya koum hoi fare, Rohingya koumottú fusár goille honikka no hoibo. Ar zibá niki 45 Rights ottu, itara Dhaka Tribune or mazé zibá niki uggwá article nelai de asé, íbar tole zaiyóre comments ógoi. Honókiye negative comment diye de nái, bekkúne positive. Yar baade Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé de asé, íba freedom fighter de yián, ar íbaye Rohingya koumor hókolla ham gorédde, mehénot gorédde yián, ar íbaye yáto íbar member ókkole honó kisimor hórafi no goré de yián, hár uggwá Rohingya koume gobá der. Buijjó né? Toi eccáre soile aner den hoddúr hoile eçe hámaka duwá sairgwá fañswá dan tákibo. Buijjó né? Toi diyan sairgwá fañswán mani ítarar hélaf comment dibo yó, no dibo de no, Rohingya koumor bútore hoi faro. Rohingya koumor azadi sóiya de borbadi sóiya beci asé. Toi borbadi